will not bless you when you are at your strongest point. I will not bless you when amandla akho usakwazi ucinga into yokuba ngawo akunikeza izinto. Oh, she's a strong woman. Oh, he's a strong man. Ihlenze ne-solutions. Hayi kaloku lowa ulala namhlanje afuke neplan. Abantu bayakuncoma into yoba wena une-strength. Abantu bayakuncoma wena akho ngxaki ikoyisayo, ukhala ngoku late ziyalungiswa. Kuthiwa iyapha kubani uzawubona ngoku ingalo uyayisuta fast. Waqonda uThixo, I'm not going to do that here. I am going to break you so that xa usilwa ulwe uvulnerable. I am not going to bless you usacinga into amandla ngawakho. Zabetha ngesifo uthi xa uqala ugula usokhukwini